こんにちは。アロハございます。アロハございます。皆さん、お元気ですか？アロハ。Aloha. Happy to be here. Yes, Aloha. Friday in Hawaii. And 日本は土曜日ですね。Saturday. It's Saturday. Yeah, Saturday lunchtime. Yes. Oh, we gotta go live here too. Oh, yes. 今、こっちインスタもライブになりました。アロハございます。So how do you say Instagram in Japanese? So instead of saying Instagram, we say Insta. And we don't say the gram. Insta. Oh yeah, that's easier. Insta. Yeah. Aloha Insta. Thanks for tuning in today. 今日も配信見てくださってありがとうございます。What number is this that we're doing?I wonder. It's been, we've done so many now. Yeah, it's on YouTube. I forget every week. ね、毎週ね、こう、ボリューム何とかつけてるんですが、毎週つけた後忘れるんですね。Losing track. 60, is it? I'm not sure. 何番言ったか覚えてない。But it's a lot. So thank you everyone for tuning in. いつもありがとうございます。We've been doing it for almost a year.Right, because we started August. So it must be less than 50 because 52 weeks, right, in a year. I can't count.So she's good at what she does. 8月からやってるから、8月、I can't even. そうですね。もう何号かわからないんですけども、長らくもうすぐ1年になります。So 2 more months and it'll be 1 year. Yay! Yay!Yes, we can't do it without watchers, so thank you so much. 見てくださってる方、皆さんたちのおかげで今成り立っています。ありがとうございます。で、誰も見てくれなかったら We won't do it if nobody's watching. But you are watching, yay! ね、皆さん見てくださっててありがとうございます。So thank you for tuning in and hi everyone! Let's go right into our banana challenge. バナナチャレンジに行きましょうかね。So I have been taking my banana. You guys doing the challenge? これをね、今メリアも取っていますが。And I love banana because it's take action. And taking action always makes you feel good because you're accomplishing something. これね、バナナはね、taking action、行動を起こすって行動を取るってことで、行動を取るとやっぱりこう気持ちがいいですね。気分がいいですよね。And I really needed it. And I really, for me, I kind of, like last week I said I hadn't been doing it. I was bad. I wasn't doing the challenge. But what I realized is that I really needed to take it. And it really helped me a lot just to move forward and to move through my emotional kind of blocks that were stopping me from taking action. So it really, really helped me a lot. このね、メディアが、先週は忘れてたんだけども、これを、メディアもね、取る必要が、取らなきゃいけないって、なんで取らなきゃいけなかったかっていうと、やっぱりこの自分のね、エモーション、感情的なブロックを動かしてくれるんですね。そういうものを動かしてくれることで、テイクアクション、行動をすることができるんですね。Yeah, so I'm very grateful for all of you doing the banana challenge and for banana itself because it was wonderful. It really helped me to get a lot of work done and to also make time for just sort of resting, but also just being relaxed at home. I found myself doing that more, which kind of seems like the opposite, right? You're trying to get all these things done, but actually it was kind of calming in that way. Yeah. ね、これ皆さん本当にバナナの植物にも感謝だし、皆さんも一緒にバナナチャレンジしてくれていることにも感謝です。で、面白いのがやっぱりお家でリラックスすることもできたんですね。それも行動することの逆に思えるかもしれないんだけど、そうやってリラックスして、そして気持ちを落ち着けるっていうこともできたことに感謝していますということなんですね。Yes, and we have ゆきえさんと、ゆきえ、アロハ。赤天さんですね。Mahalo for tuning in. Love you. ね、皆さんのことを愛していますってね。So happy we've been taking banana and really feeling its effects. So anybody else been taking banana with me? 皆さんも一緒にバナナ取ってくださっている方どうですか？効果の方は。I think I saw comments. Ooh,
That's Tomoko from 北アニ International. アロハメリアンともこさん、生徒さんもアーカイブで見ている方いらっしゃいます。バナナを飲んで自分がどう行動するのか見るのが面白いですね。So her students are also watching the archive, the back numbers. And they're taking banana and then it's fun, interesting and fun to kind of observe yourself after how your action changes after taking banana. You know, so many times we just kind of go automatic through life. And when you take banana, you know, like an experiment, like the challenge, it causes you to step back and just look at yourself and see how you behave, see how you take action. ね、このやっぱり面白いのが、普段だと私たち自動的にね、なんていうんですかね、自動運転じゃないですけど、行動しちゃうんですけど、バナナを取って、そして自分のその実験的にバナナを取った後どう行動するか見ていくの、本当に面白いですよね。Yeah. And it's a really great insight because it helps us to just see how we operate so we can make changes or, you know, use that to help us, that information. It's always good to observe yourself. 自分を観察するのってすごくいいんですけども、どうやって自分が行動しているのか、チェンジね、どうやって何を変えたらいいのかってそこが面白いですよね。Nice. Yeah. And then we haven't talked about your flower. お花ちゃんのことね。You have palapalai and palapalai. Oopsie. There we go. Plumeria とパラパライのシダちゃんですね。Pretty, yeah, the color. I love the yellow. ね、黄色が綺麗ですね。Nice. Yeah, this is from my my little yard, my walkway to my house. I have this poamelia and then a little pot of this palapalai. Palapalai. Yeah. ね、お家のお家のね、玄関の前の小道のところに生えてるプルメリアちゃんとパラパライちゃんだそうです。いいですね。I was so happy because it just bloomed. Yeah. This is the first blossoms from it. It's a very small tree, but it has blossoms every year. Yeah. 毎年ね、このプルメリアちゃんが咲くそうなんですけど、この第1号の咲いて第1号なんですね。かわいいですね。It's cute. I love it. I love the color. I always feel happy when I wear poamelia. このね、ハワイ語でプアメリアなんですけど、プルメリアをつけてるといつもハッピーな気分になるそうなんです。Of course, it's always been my favorite. いつも自分のね、お気に入りのお花なんですって。But now I love so many flowers, I can't have a favorite. It's impossible. そう、今もういろんなお花大好きだから、もうお気に入り一つね、決めるのがすごい難しいそうですね。And people who love flowers like you all can really understand that, I think. ね、お花好きな皆さんだったら気持ちわかるかなと思います。Yeah, and then you're gonna have the talking about banana. So we're gonna continue this for how long? I think let's just continue it for the rest of the year. I mean, not year. Whoops. For the week, the rest of the month. 今月はバナナこのまま続けていきましょうっていうことでね。So there's only maybe 2 more weeks in this month? Today's the 20th, so not that long. あと10日ぐらいですね。なのでこのままバナナを。So next week we'll still talk about banana and then the following week we'll wrap it up. で、来週またバナナそのまま飲んでいって、そして最後の週でまた締めに入りましょう。ね、今バナナを取っています。Yeah, and then you have a lot of, or not a lot, but we have a couple of workshops are coming up. ね、このメディア今度またワークショップがいくつかあるんですけども、so the one coming up in July, can you share some information about that one? Yeah, so in July we're going to do a level 2 in person, but it's going to be on Oahu, so that'll be nice. レベル2なんですけども、so people who took level 1? Yeah, you have to take the basic course first, and we're going to probably do a Zoom class of that. For basic. So people can take the basic and then meet me on Oahu at the Quantum School of Massage. Oh, okay. It's at and they train people to do massage, but also a lot of other things too.
その7月に開催なんですけど、オアフ島になります。オアフ島レベル2なんですけども、これは英語にて開催になります。なので、オアフとかハワイの他の島にいる日本人の方で英語がわかる方、ぜひご参加いただけたらと思うんですが、レベル2の前のベーシックは、Zoom でやると思いますので、ご興味ある方は、if people are interested, they can DM you.Oh, yes, definitely. Please DM me and even through, you can do Instagram or Facebook and I'll give you the details. なので、興味がある方は Facebook か Instagram の方の、ダイレクトメッセージで DM を送ってください。メディアの方から詳細を送らせていただきます。And this will be in English. It's going to be in English. We won't have a translator for the level 2, but if you're good at English, I think it'll be fine, especially if you love the flower essences and you've used them before, it'll be a great class for you. なので、今回は通訳なしの英語でのクラスなんですね。半分以上がもうアメリカ人の方なので、英語で開催しますので、そのまま、英語のクラスにぜひご参加されたい方は、お申し込み、もしくは、メディアの方にダイレクトメッセージをお願いします。I'm really excited about it because most of the students who will be in the class, I did a special basic for them and they came here to the Big Island and we went to see Pele at night and we hiked the next day and so we had a really great basic class. Yeah. 前回ねお話ししたと思うんですけど、こちらの島にそのクワンタムスクールマッサージの学校の方々が来て、でその時にもうベーシック講座をしたということで、今回レベル2からなんですね。で前回はペレの奉納なんかも一緒にしたグループと一緒に受けることになります。I'm sure I talked about it on our live because it was really amazing. Yes, I remember you talking about it. It was so beautiful. And the lava is still going. Is it? It's amazing. I just saw a few pictures of someone who went a couple nights ago, and it was amazing. 溶岩まだね、キラワ火山、夜行くと、赤いのが見えるそうなんですけど、Facebook か何かで写真をね、投稿したのをメリアも見たそうなんですね、数日前の。So I'm so hoping that the lava will still be going in October when we have our practitioner course and we can go out there and I was going to say see it, but it's really experience it. It's a totally different thing. It's so amazing. なので10月にプラクティショナーコースを行うときはまだ溶岩でね、赤々とした溶岩を皆さんも見ることができたら本当にありがたい、いいなと思うんですけど、見るっていうよりはエクスペリエンス、体験するものなんですね。なので肌で感じてほしいんですけども、プラクティショナーコース、フラワーエッセンスのプラクティショナーコースが2022年10月の9日から10月15日ハワイ島で開催します。And then we were, so this is, the last time we did it was 2019. So that was your class. Oh yeah, that was the last class. Yes, it was. Because last year and 2020 was COVID. And so it wasn't really, we weren't able to do it. So I'm super excited about it. We have a few people signed up. So looking forward to meeting them and working with them. And, it's such an experience. Yes, I think it's wonderful. Anyway, go ahead. Yes. そう、2019年を最後に2年間お休みしてたので、ようやく2年後、2022年今年の10月に開催予定しています。なのでね、本当に美しい体験なので、ぜひ、興味ある方は、ぜひ、ハワイ島にいらしてください。ね、Yes, I think it will be life-changing. Every time it's life-changing. Every time. I just, today I did a private consultation for a family. Mm-hmm. And so it was kind of long and so I'm kind of worn out, but I think it will be life-changing as well. このね、ライフチェンジングってその言葉通り、ライフ、人生ですね。チェンジング、変容ですね。なので、人生が変容する、すごく濃い一週間になります。で、今日もね、メリア、プライベートセッションもやってるんですね。なので、プライベートセッションをしてきて、結構、長めのセッションだったので、結構、
エネルギーを使ってやるものなんですけども、このプラクティショナーコースもすごくライフチェンジングっていうことで、ね。Well, and in the practitioner course, we spend 6 days together. Yes. There's one day in the middle that's a break. Sorry, my voice is a little hoarse, but Yeah. we spend all those days together, full days, and really getting to know each other, but also, I have a different perception than people, I think, so I can see different things that maybe we all don't see. Yeah. I don't know how to say す that, ごい、but it's just an interesting Yes. experience, I think. この6日間なんですけども、間1日だけ、この自習の、自分たちのと、自然の時間を使う、お休みの日が1日あるんですけど、このメディアのその違う視点から、そのいろんな、so different perspective, meaning like talking or hearing Yes. guidance from other. Definitely connecting to nature. And receiving guidance and receiving inspiration from nature about yourself, but about also for me about the students. Yeah. その6日間のそのプラクティショナーコース中に、がっつりとお教室でっていうか、お教室ではないですけど、お部屋の中で、メディアもその生徒さんと密に関わるので、いろんなガイダンスをね、自然から植物からだって自然だったり、いろんなガイダンス、生徒さんについてだったり、自分についてだってのガイダンスを受け取るんですね。なので本当にね、すごく、メディアならではのそういったこのガイダンスを受けて、そのまま生徒の皆さんにもそちらをシェアしているんですね。And getting guidance from nature is important because nature is way more smart than people. ね、自然からのガイダンスっていうのがね、もう本当に重要なんです。なぜかというと、大自然の方が人よりも賢いですね。Yes. I have really found that out. Oh, how? Well, just, things that what I thought was a good idea or an accurate description, when I've tuned into nature and heard what they thought about it, it was so much bigger than what I could have ever thought. I was like, wow, I'm really dumb. I'm really so tiny. なんかね、自分の中でいろいろね、思考して考えたもので、これは新しいかなと思ってることも、この大自然につながって、大自然のその英知を知ると、その自分の持ってる思考がちっぽけで、もう大自然のものはものすごい大きいっていうことなんですね。わー。That's such a good description. A big versus a very small idea. Wow. Or a perception or understanding, because their understanding includes that lovingness that nature is, that operates with no judgment, versus the human idea, which operates with judgment. So it's a big difference because there's so much more love and aloha and embracing and acceptance inside the voice and the wisdom of nature. その自然のね、大地だって大自然の英知っていうのは本当に視点がね、人間と違っても大きいんですってね。理解や認識、そしてジャッジメントがないんですね。私たちっていうのは人はジャッジしてしまうけども、その大自然そういうジャッジメントがなくて、もう愛とアロハと包容と受容ですね。そういった大きなもので包んでくれるっていう。Wow. Yeah, so that's part of practitioner course because we go into the forest and we connect with nature. I put out all my pleads, my prayers to the special places that we go that, those places are places I'm used to. So I'm totally connected with the la'au and the aina and the energy of the area. So I always asking for help and guidance for my students, and so grateful that it has come through so many times.
So that's part of it. You get to experience that. そのね、プラクティショナーコースで本当にね、大自然にね、そして、とつながって森だったり大自然、そして、そのメリアのこう特別な、つながっている特別な場所ですね、大自然にもお連れしたいと思っています。そして、そこの土地にも、アイナって言いますが、土地ですね、ラアオですね、その植物、そしてエネルギー、そういったものとすべてを皆さんと一緒に分かち合える。そしてガイダンスとヘルプですね。助けを生徒さんにそのヘルプと助けとガイダンスをくださいっていうのをお祈りも捧げていて、毎回それを受け取っているんですね。なので皆さん本当はこの機会に感謝いたします。Wow, that's really exciting that it's going to be, the last time we did it was 2 years ago and it's going to be powerful because people went through a lot of changes. People have gone through so many changes, and I feel in some ways that there's a lot of doubt right now about self. Either people have become more empowered or they've become more doubtful in that, what should I do now? Or, a lot of people's relationships broke up during COVID because they had to spend so much time together. But that makes you think about yourself. You had to spend time with yourself, and so definitely reaching out to anyone who's feeling that, the doubtfulness about self or down about self or judgmental about self, because the forest has a different opinion of you. And it would be good for you to experience it and feel it. Because when we feel the forest, it feels so true and real. Because it is. Yes. このね、やっぱり、このパンデミックの後の、いろんな大変化が皆さんね、あったと思うんですね。この自分のセルフダウトだったり、その自己、疑問だったり、自分をジャッジしてしまったり、はたまた、その逆にもっと自分の力がついた人もいるかもしれません。でも、この2年間の間で人間関係が終わった方もいれば、その自分との時間がね、たくさんあったと思うんですが、そこでいろんな疑問だったり、自分に対して、ジャッジしてしまったり、そういう方にもぜひ来てほしいのが、この大きな変容が受け取れるんですね。だからこそ大きな変容が受け取れるのと、そして森っていうのがね、真実をね、見させてくれるんですね。で、森の、私たちが持っている自己疑問、ジャッジとか、そういったものを森は全く見ていません。別の視点から見ているんですね。Wow, that'll be powerful. Yes, the forest is so loving and so, like we said, non-judgmental. So when you go there, you feel like you're okay, just the way you are. The forest thinks you're okay. So it's just a really loving experience. And, I feel that way for the students too. Not as great as the forest, but that comes from me as well. Yeah. So that's even added on. So it's just a loving experience of energy, of acceptance, of feeling accepted just the way you are. And let's work on stuff you don't like. Yeah. And let's dump it. Yeah. Yes. そして森っていうのは本当にこのラビングな愛たっぷりなエネルギーで、ジャッジをしない。そのままで大丈夫なんだよ。このままであなたはいいんだよっていうふうに、森はね、全然ジャッジしてませんので。で、生徒さんに対して、メリア自身もそういった思いを持っています。皆さんに対してのそういう愛を持っています。だけども、森っていうのはもっとさらにすごい皆さんに対してこのままでいいんだよっていうのをね、大きな愛で包んでくれるんですね。Nice. Yes, and I'm so, I get to feel it too. So that makes me excited about giving the class because I get to be there too. So, なので、メリア自身もそこをね、この6日間のクラスの中でそれを体験することができるし、見ることができるからすっごく楽しみにしています。And it's going to be a small group. Yes, always 6 or 7. Yeah, always that small because we need to stay together and just be real personal. Not real personal. If you don't want to, you don't have to. That's really not an issue, I think.
But it's just good to be small. ね、小さい少人数、いつも6、7人とか8人以下の少人数でやっています。やっぱりパーソナルって個人的なそういった関わりができるので、もちろん個人的な関わりをしたくない、パーソナルになりたくない人は大丈夫なんですけども、そういうふうに密な空間で密な関係性をすごく濃い時間をね、過ごすことができますので、ピンときた、So there's a phrase in Japan, if it rings to you, come. Oh, yeah. And we say ピンときた、ピンとくる、ピンときた。Oh, I'm not going to. Okay. That's what, yes, because that's the feeling inside your na'au or inside your pu'uwai that says, wow, that speaks to me, right? That might be for me. Yes.Yeah, follow that. Follow that. そこをフォローしてください。そこをね、従ってくださいっていうのは、ナアオですね。そのお腹のあたり、丹田のあたり、プーバイハートですね。で、英語でピンときたらっていうのは、もし、it speaks to you ね、それ語りかけてきたら、それは、従ってください。そこのね、声に受け入れて、ぜひ、10月9日、来たら、10月9日から15日ハワイ島にぜひ皆さんいらしてください。Yeah, and then every time the right people come. Yes, people that you're still friends with the practitioners from your class. Other groups are still together, which is amazing. But other than that, we also learn all kinds of information. It's not just this experience. We're learning about flower essences. We're going to do a meditation together and really be lifted up to hear and find your spirit, meet your spirit. That's a big part of it. The meditation is really special. We always go down by the ocean and then afterward go swimming. Even though I had to hold your hand, it was okay. そうなんです。このね、いろんなすごくフラワーエッセンスについても学ぶし、そしてメディテーションもしますね。そして海にも入ったりしますね。海もちろん森にも入りますけども、このハートだったり自分の中のスピリットの問いかけに気づくっていうそういう学びをしますので、I will put the link in the comment.Okay. でコメント欄に、詳細欄にリンクを貼っておきますので、ぜひこちら見てくださいね。And then the 20% off. Oh, right. And it's 20% off. And you also get certified. I want to make sure I say that. Because you get 2 certifications. You get level 4, but you get level 3 too. So it's, level 3 and level 4. And you then can go out on your own and do private consultations. You can talk to people about our flower essences and help them choose a nice, good remedy for them. That's how well you're going to know the flower essences. That's how much we're going to use them and make our own combinations. So lots going on in that class. ね、この and 20% off. 20%、その 20% オフが、and we're going to do that till June 6th. 6月6日まで、このヒロ20っていうクーポンコードを入れると、let me put it separately. ヒロ20ですね。Shall I try type it in without my glasses? ヒロ20っていうものを20、ヒロ20っていう風にコードを入れると2割引きになりますので、ぜひ気になる方はこの機会に6月6日まで20% 引きになってます。で、今言ってたのが、サーティフィケートですね。証書がレベル3とレベル4を、授与されます。そして、その証書を受け取った後は、プロとして、そのプライベートコンサルテーションもすることができるし、あと、クライアントさんが、そのフラワーエッセンスを選んだり、その方たちのレメディ、フォーミュラをね、作ってあげることもできますので、プロとして活躍することもできるし、You don't need to become like a practitioner or you can use it for yourself. Yes, for sure. And your family or if your friends, if someone is going through something, you can recommend something for them. Yes.
なので、プロのね、プラクティショナーのセラピストになりたくなくて、個人的に使いたいっていう方も、私のように、私のように、プラクティショナーコースだけ受けて、家族だったり自分のための知識として使う、そういう、濃い時間に、とにかく、it's a transformational. Yes, it is. And I don't think it's something to be afraid of because there's so much acceptance and aloha that we share with the forest and with this place. And, Pele, she's the queen of transformation. That's what she does. So that energy there. So it's not like something's going to happen and it's going to be frightening. It's more like something that just happens to you. Pieces or ideas about yourself that maybe aren't accurate fall away. So you naturally become more of who you really are. ね、この大変容っていうとちょっと怖いかもしれないんですけども、そういう怖さではなく、やっぱりアロハもあり、自己需要もあり、そして森やペレ、ね、いろんなもののエネルギーに守られて、そしてペレは特に大変容のもう女王なので、クイーンなので、どちらかっていうと何か起こるっていうよりは、その自分についてのアイディア、自分についての思考、いらないものが剥がれていって、より本質の自分に近づくっていう感じなんですね。Okay, we are at 6 o'clock. So, anything else you wanted to add? I don't think so. But definitely, think about it. Think about your flights and all those things. If you need help.If you really want to come and you need help with accommodations or whatever, just let us know. Yeah. もしね、気になっている方で、どこに泊まればいいのかなとか、そういったことでね、心配な方は、ぜひ、メディアの方に DM をメッセージしていただけたら、いろいろアドバイスさせていただきます。And if you're taking your basic class and level 1 or level 2 with Hokulani,Please message Tomoko and she will help you get to us on the Big Island. なので、ホクラニインターナショナルさんのところで、ベーシッククラスレベル1、2を受けた方は、ホクラニのともこさんに、ぜひ、ご連絡していただけたらと思います。ね、そういう、なので、気になっている方は、ぜひ、こちらのクーポンコード、HERO20 を使っていただけたらと思います。ありがとうございます。HERO20, 20% off, that's big. Yeah, it's big. So, for the practitioner course, you save $370. I'm not sure what that is in yen, but that's a pretty good chunk of money. 今、ドルだと$370分割引になりますので、ぜひ、迷っている方は今、6月6日まで、I told people that if they're kind of like still wondering if they should do it now. Yes, I mean, October is right around the corner. We're not going to have another sale. This is the last chance for the sale. We had the sale earlier and it ended, but some people wanted to more. So I said, okay.There's the sale. これが、Last time. ワークショップ、this is only for the workshops. Yeah, only workshops. これワークショップだけ、クラスだけ2割引きになります。最後のセールだそうなので、皆さん、今ですね、迷ってる方、気になる方は今買ってください。ぜひ。So thank you so much. ありがとうございました。Aloha. Ahui ho. Thank you. Mahalo.